Tengku Cun Abu temaka datang ubak letenan geangkat jaro. Ubak Cun Abu temaji putrang ubena sampan putren uranyo. Putren perahu jak mehoi pawang ubak kapai perang cok tantra kamo. Kage perintah le ule balang ubena pawang habis ka sampo. Gelom perahu kayo le pawang dalam gelombang hana getedro. Tebian kuala padumbo sampan jacok kireman bakapai busau tantra Belanda ramai di sinan dalam kapainya penuh mepado perahu katro ubak kapainya Belanda yo nyanji bedo jino. Jicok ngan bude sawak abak badan jiseun yo nyan ketepung buso. Dalam perahu jita jori jang boh hidung panjang si haha sapo. Katro udarat petengah yo nyan buat pawang-pawang awak getanyo. Di ujung maloh atau barisan tang yang merumpan tedang meranjau ubak sirdadu letnan ji putrang Bandung berjalan ke de ulam no. Baru mau putih tak prelon datang awas bak jalan cut alilam no. Serdadu jijak atau barisan pun jijak lapan alihnya namdro. Awak opuse serta berjalan dengan pangkat letnan dua awaknya. Kontrole mati kejibak pandang takuangan badan hana lesaho. Wata jikalan ia mata megram di tuan letnan masa nyanji mo bangke kontrole serta letnan dua awak nyanji wa pesaho. Kali jibo uban bak badan mebek bauan menyolam nanggro. Ubah si guci jijak barijang paso dalam dua bangkitnya. Si guci ji peluang lepatan tajam si kejap datang katro lambu so. Laju ji peek dalam kapainya dengan meriam lihatnya tujuh ge. Bangke ji peek dalam kapainya lihatnya juragan gisaku muda. Buku taraja jigi sari jang japuo barang cut ali sidro. Jijo perintah baule balang jiken lelet nan habala genyo hetengku Abu benar jagaan dak pih menjanjan kapai troh kenau. Tantra lon rame tinggai di pekan dak kurang barang gata sohira. Kadang putuh berah dengan sayuran tak bantu rijang medang-dang truk dro. Gata beta tre ngan tuan letnan jak dua upekan kede ulam no. Kan leban baro nanggro kajiat perang kamati letnan kontrole sidro. Kepulam gata he ule balang hana so sayang jaga mesidro. Ulun perintah he ule balang ayah cut alinyan tajak mitaho. Menyata temeh he ule balang gaki ngan tangan tabulam talo. Kamu peampun hana salahan hana hukuman kena tapuwa.
janjihan ubah ule balang lage lun kenyan sampo andudo kegata lun beri pangkat yang manyang lun tipe bintang bak baje dudo kalia ji pegah habala genyan di ule balam Bandung gekun jitarik sao kapai berjalan dalam gelombang jipluang membunyo kapai piji pluang bangke di dalam yang kawai sinan nasi rodokto mulai bunga sinan berjalan poh limong siang ule lia sampo tantra katu preh atiah jembatan awai telegram sino di lamno inang kontrolengan inang letnan katu presinan dua awaknyo dilingka inang tantra iringan jipoh poh badan karemo aso temadi inang menjanjan pinsan ingat ketuan jicang di lamno babum ulel kapai ka datang jitare alam tanda ka jiwa sino di darat timba umanyang jitet meriam pinatu joga banji mesu terempet canang cit menan resam belanda pungo tantra tad arame atia jembatan ji gerak-gerak tangan ji beujaro keden dalam ia sao ji buang ji pio sinan temaka painyo si guci lebo temaji datang ubah kapainya laju ji putau ji putren bangke laju di dalam kontrol letnan ji bohlam putau laju udaran ubah jembatan pe atianyan angkat nganjaro tentera melapih tedang barisan ji angkat tangan atiah bangkenyo hana pua pegah takalan kiam anak dengan nang sinan memomo kerenda kafe sirante gulam jipu woyonyan aceh lesago ubah kerekop tempat kuburan kontrol letnan kenan ji pasok anak perumah ya mata megram jak cumbang kenyan di luar putau alia ji tanom musu meriam supaya senang hati sambino Hormat Jibri ke Panglima Perang menan aturan jamun saboro lian pang besar pegah baran bagi hadapan sinan pidato jinolon wasiat he Panglima Perang dumna angkatan yang nadi sino Jino jak bantu laju angkatan bek sayang rakan sidro di lamno tantra Belanda kaji bayonyan lebo pasukan tama ulamno kafe Belanda ono habaran Jino mu ulang cut alidaya